paritteyya paccayena paccayo. Ārammaṇūpanittayo, anantarūpanittayo, pakatūpanittayo, bhagatūpanittayo, kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya dānantīti. Saṅghaṃ abhikkantati kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanā senāsanaṃ upanissāya dānantīti. Saṅghaṃ abhikkantati kāyikaṃ dukkhaṃ senāsanaṃ saddhāya paṭṭhānāya maggāhatabhalasamāpattiyā upanissāya paccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇaṃ purejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇaṃ purejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe na hetu ahetuko vipāko tattha ārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthu pure